Muaj zab phom, nws muaj zab phom los? Muaj zab phom ntev no, siab ntawd dua, ntshai, tij siab tawv tawv. Dab mus txog, kuv saib me nyuam tas yom, ces kuv saib nws daim duab tas ces kuv saib dawb ces dawb ib lub kua muag ib lub ntws tas ib lub, ntws tas ib lub. Tau hlub tiag tiag, koj mus pom ces tseem tsis tau tus kheej li ho lawm. Lawv sib phem tshaj lawv. Ntiaj teb no yog Xab, Xab, niam quaj tag los tsis zoo siab, luag tag los tsis zoo siab, cem neeg tag los tsis zoo siab, Xab. Tsis zoo li tej dab tsi yuav mus tsa tau sawv yom. Luag hais tias nim yog dab los yus nim tsis nco qab ntshai. Tuaj txog ntua tom teb tom no. Nyob nyob kev. Yog los tiag na Paj Zaub, koj twb paub tias Choj tseem muaj poj niam, ua li cas koj thiaj li los yuav Choj no? Tub pom, koj pheej xav hais los kuv koj tsis hais lus lawm. Muaj tsis ka, hais tsis tau xwb. Muaj cov neeg tias lam sau. Hais tsis tau los lam tsis tau. No muaj, muaj tsis na, koj tsis hais, mus cas twb tag hmo tsis tau hais tau muaj tsis los. Nyob tom tsev tsis noj, tuaj noj tom no. Nyob dua yees na. Los pom li os. No yog kuv lub neej xwb. Ua cas koj pheej tuaj cuam tshuam? Kuv puas tau hnav ncaws? Koj pheej cuam tshuam. No ces twg? Tus ntawd thiab tus ntawd no no kuv mam thaij. Ces neb hnav khaub ncaws ces nrog niam thaij neb li khaub ncaws xwb. Koj puas thaij koj npab lam no los thaij? Es xab. Choj wb sib hlub, kuv los yuav Choj xwb, ho ua cas no? Vaj sim tseem ua tsawv. Ib ob peb. Choj wb sib hlub, kuv los yuav Choj xwb ho ua cas no? Yauj Yim, no kuv lub neej xwb, ua li cas koj pheej tuaj cuam tshuam ua dab tsi no? Kuv txawm muaj poj niam los. Kuv tseem muaj poj niam los. Koj tau qhov kuv luag tau ntshe yeej tso hauv koj. Peb tsis los ni. Txawm kuv tseem muaj poj niam los kuv yeej hlub tau ob leeg. Txawm kuv tseem muaj poj niam los kuv yeej hlub tau ntawm ob leeg kuv thiaj li yuav. Kuv hais, koj hais koj los yog ho niag nrad los yog. Ib ob peb. Choj, kuv yeej tsis xav tuaj cuam tshuam koj lub neej os. Qhov kuv hais no yog hais Paj Zaub xwb. Paj Zaub, koj los ua rau Choj thiab nyab nkawd lub neej puas, los ua luag niam yau li ko, yeej tsis zoo kiag li nawb. Choj yeej tom kuv los yuav Choj. Ua cas yuav yeej tsis ua li cas na. Nkauj Iab los twb tsis txaus siab yuav Choj, Nkauj Iab twb khiav lawm ne. Yeej tom kuv los yuav Choj yeej tsis ua li cas na. Nkauj Iab los twb tsis txaus siab, Nkauj Iab twb khiav ne. Choj yeej txaus siab kom kuv yuav Choj. Choj yeej txaus siab kom kuv los yuav Choj. Cov muaj niam thob niam yuav Choj. Choj yeej txaus siab kom kuv los yuav Choj. Yog Nkauj Iab siab loj txaus ces peb kuj nyob kiag xwb, tab sis Nkauj Iab twb siab loj tsis txaus. Nkauj Iab twb khiav lawm ne. Kuv ces tsis tau los ua leej twg niam yau. Ib ob peb. Ib ob peb. Choj yeej txaus siab kom kuv los yuav Choj. Tsis saib lawm, tsis saib lawm. Koj au ni. Yog Nkauj Iab siab loj txaus ces peb kuj nyob ua ke xwb. Ua niag plav tus niag tus xom nroo, es xaj zoo ib yam. Es xaj, es xom nroo zoo ib yam, niag thaij os. Ua koj yuav nqa tau na hnyav hnyav na. Hnyav hnyav, kuv me ua tso. No txhob nyem lub koj tiag li lawm. Ua, ua, ua. Ua, koj ua cas thiaj laiv na? Ua, tab lais dhau. Ua cas nws dob taub hau. Tau, dawb coj koj mus. Peb twb thaij nees ces los noj su. Peb tseem tsis tau zaum txhij, peb pluas su. Pom dej, kuv tsis xav noj mov koj puas kam tej siab mus paj foom no paj kuv haus. Es koj tias tsis kam no mas. Tus li ib ntus no li koj thaij tsis tau txaus li cas. Koj tsis paj ib khoom rau nws. Koj mus ib khoom es dab tsi cov ib ntsuab na. Xim los. Cov zoo li hnub Maiv Zaub noj na. Ha, ha khiaum. Es koj paj na tsu. Es nab paj mas nab paj dab tsi? Ib poom cas ne? Koj pab yuav kuv thiab. Yog koj ua xiv tsi kuv ua xiv tsi, koj xiv kuv xiv, kuv tsis tshua nyiam xaiv. Tib sab ntawd. Oi, no ne. Nqa laib kawg. Noj mov rau peb noj su, noj su peb tso. Thaij no yog mam tso tso nej saib dua. Peb noj mov tso rov qab tuaj thaij nees. Riam xob lug. Peb los pom Choj poj niam thiab Paj Zaub lawv. Peb los pom Choj thiab Choj poj niam thiab Paj Zaub lawv sib ntaus sib ntaus los av tag. Ntshe yog Choj poj niam tuaj, kom tau Choj thiab Paj Zaub lawv tau muaj yig pob. Kuv los yeej maj mus tsev kawg li, thiaj li xav muab cov lus no tham kom tag sai. Kuv twb tuaj ntev loo no lawm thiab, tsis muaj ntev loo, ntev no, los twb tuaj ntev no lawm thiab. Ib ob, ib ob, koj hais ntau hnub. Peb. Kuv los yeej maj mus tsev kawg li, kuv thiaj li xav muab cov lus no tham kom tag. Kuv twb tuaj tau ntau hnub lawm. Koj hais li ko ces npaj li tias koj tham lus. Kuv maj mus tsev kawg li, kuv xav muab cov lus no tham kom tag sai no. Cov lus no tham kom tag sai. Ob lo lus tag kuv los ob lo ob zaug, vim kuv twb tuaj tau ntau hnub no lawm no xwb. Ib ob, peb. Kuv los yeej maj mus tsev kawg li. Kuv hais ib lwm kiag koj hais kiag li ib ob peb. Kuv los yeej maj mus tsev kawg li, thiaj li xav muab cov lus no tham kom tag sai. Ces ib pliag kuv mam mus nrog hlob Vam Ntsuag tham los mas. Ces ib pliag kuv mam mus nrog hlob Vam Ntsuag tham, seb hlob ho hais li cas. Es koj yeej ntseeg hais tias ntawm koj zog ne tsis muaj dab tsi tiag tiag pom? Ces mam txiav tus ntawd. Ib ob peb. Vim kuv twb tuaj ntev, vim kuv twb tuaj tau ntev hnub no lawm, ntau hnub no lawm, ib ob peb. Vim kuv twb tuaj tau ntau hnub no lawm, xyov niam tais nyob li cas los. Tsis meej li os. Vim kuv twb tuaj tau ntau hnub no lawm. Tsis paub xyov niam tais nyob li cas los no. Hais liam xwb pog laus. Xyov no. Xyov no, xyov niam tais nyob li cas los. Tsis paub niam tais nyob li cas lawm no xwb, tsis muaj xyov, rov qab hais tsis meej. Ib ob, koj hais lus, ib ob peb. Tau ntau hnub no lawm lauj, ib ob peb. Ntau ntau hnub. Es xaj liab qab puas cas? Tsuas tsis pom yav hauv. Mog, peb lub kab, peb kab dub tas los. Vim kuv tuaj tau ntau hnub no, tsis paub niam tais nyob li cas lawm no xwb. Ib ob. Mus yees tij lawm ib qho koj twb thaij lawm los. Ib ob. Tsis paub niam tais nyob li cas lawm. Ib ob peb. Vim kuv twb tuaj tau ntau hnub no lawm, tsis paub niam tais nyob li cas lawm. Txhob nyuaj siab Choj, ib pliag no kuv mam li mus nrog Thov Vam Ntsuag tham seb Thov hais li cas. Koj yeej ntseeg tau hais tias ntawm Kab Zuag neb tsis muaj dab tsi tiag tiag li pob? Cov ho nres ne. Koj los ces tseem nrov, koj thauj kiag qab mus ntsia kiag. Koj yuav tej yias no. Nrov heev li ne. Qab ces tsuj kiag ne. Tej yias no. Tseem thaij riam thiab Yooj Yim nkawd sib tham. Koj xwb. Qhov tsis tshua haum no mas vim koj noj los thiaj yuav tag li na. Ces tsis haum xwb koj peb hais ntawd, yog koj noj no kuj zoo cas thiab. Koj me hais ces ntsug loj, koj me quaj quaj mas ntsug hluas li tej thaum. Thov koj, koj rau tsis los. Tsis hais wb thiaj li ua siab ntev tos tau, koj cia li ploj ces wb sib txhib kev lwm tsev koj sim sim tsis ncaj tag li os. Kuv mus npau kawg no mas los thiaj li paub. Ib lub ncauj lawm xwb ces lawv xav tias ntshe lawv hu ces maj maj ces tsam lam ntub tej nyuag ris. Hniav mas tsis qhaiv, tsis tshiab na. Pov peb hnub tsis laus lawm na. Yuav cas koj tsis lawv qab mus pab los ntxhais. Koj me tsis luag luag koj cia li yuav los. Lawv koj tsis sib hlub thaum tseem muaj txoj sia nyob. Sib yoo mas. Ab, twb yog cov yus xav ntawd txhob muaj cov niag xav li ntawd. Ib tug ua li cas kiag lawm tau lub quaj lawm xwb tsis sawv lawm. Thaum tseem ua tau ces ua no. Tsis tej ntev os. Ib ob peb. Niam, tam sim no kuv chim dhau lawm, kuv yeej tsis paub li. Kuv noog nyab los nyab yeej tsis lees, kuv noog riam los riam tsuas ua hais lo rau kuv xwb. Ces yeej kawg tos Paj Zaub tuaj es mam li sib tham kom muaj cov laus sawv daws nyob ntawd thiaj li yuav paub qhov tseeb tiag. Yog hais tias nyab thiab riam nkawd yeej sib muaj siab es nkawd txhaum tiag, ces tag tiam neej no los kuv yeej tsis zam txim rau nyab li, thiab riam los yuav raug kaw mus nyab nws lub txim txhaum. Ho yog hais tias nkawd yeej tsis tau ua txhaum es sib muaj siab, ces txog thaum ntawd kuv mam li thov txim nkawd los nyab yuav tsis ua li cas thiab. Ces nkawd ho tsis tau sib muaj siab txhaum tiag los ua qhov twg tshaj nkawd lawm, tshaj, qhov tshaj. 10 lo los tsis laib ib lo xwb tsis ua cas, tsuas xav tias 10 lo laib ib lo tau li mas. Koj hu lub twg? Koj hu lub twg? Ua li los mas, koj los, ua li los mas, ntsia nyab tsis ntxim li. Ib ob peb. Yog tsis pom kev li. Koj los dua. Choj. Ib ob peb. Choj, nyab, ua cas neb tsis sawv li na? Neb tseem sib sib puag sawv tsees. No ces koj kuj tso kiag tes na. Wb los hnov, ib tug hnov ntej. Koj hnov ntej os. Tus txiv hnov ntej txiv mam tsa. Ib ob. Tsa txhav na las, ib ob peb. Paj Zaub, Paj Zaub, sawv na, puas pom kev os? Lig mus no lawm, cas tsis xav sawv li. Sawv los kuv yuav nrog koj tham. Peb. Lig npaum no lawm ua cas tsis xav sawv li. Sawv los kuv yuav nrog koj tham. Thaj nyob tsev ces ho kov mom mas. Kuv twb rau mus vaj li. Dab tsi? No ces koj ua kiag no xwb ces Choj twb, ua li mas niam, ua li mas niam. Twb yog nag hmo nyab wb pw lig lig thiab, thiaj li tsis hnov xwb os. Ib ob peb. Ua li mas niam, twb yog nag hmo nyab wb los pw lig lig thiab thiaj tsis hnov xwb os. Sawv los tam sim no na. Ces koj mus kiag tod los. Ib ob peb. Sawv los tam sim no na. Ua cas koj tsis hnov li na, ua cas koj tsis sawv na? Kuv hnov kawg, kuv tsis xav sawv xwb. Twb los ua nyab tshiab ne. Kuv hnov kawg tab sis kuv tsis xav sawv xwb. Kuv tsis xav sawv xwb, kuv twb los ua nyab tshiab ne. Hais dab tsi li ko na? Twb tsis muaj leej twg hauv tsev no, twb muaj niam wb xwb ne. Txawm koj los tshiab tshiab los wb yuav tau sawv. Ib ob. Ces los tau Kab Tus ntawm tsev kawm ntawv. Tag los tom los maj maj ces twb tsis tau thaij. Neb tau puas ntev? Tau Kab Tus. Peb tes, peb tes. Koj yuav dab tsi? Hais kuv tias koj yuav yuav dab tsi qhov koj yuav mus kawm ntawv na? Mus hais pij. ແມ່ອ່ານແລ້ວ.